Caca Boudin, une histoire de Stéphanie Blake aux éditions de l'École des loisirs. Il était une fois un petit lapin qui ne savait dire qu'une seule chose. Caca Boudin. Le matin, sa maman lui disait « Debout, mon petit lapin. » Il répondait « Caca Boudin. » Le midi, son papa lui disait Mange tes épinards, mon petit lapin. Il répondait Caca boudin. Le soir, sa grande sœur lui disait Viens prendre ton bain, mon petit lapin. Il répondait Caca boudin. Un jour, un loup lui dit Je peux te manger, mon petit lapin. Il répondit Caca boudin. Alors, le loup mangea le petit lapin. Lorsque le loup rentra chez lui, sa femme lui dit « Ça va, mon chéri? » Le loup répondit « Caca boudin. ». Quelques heures plus tard, le loup ne se sentait pas bien. Il appela le médecin. Le médecin dit « Faites ah! » Le loup répondit « Caca boudin. » Alors, le médecin s'exclama « Mais vous avez mangé mon petit lapin !» Le médecin, qui n'avait peur de rien, alla chercher son petit lapin. Lorsque le papa lapin retrouva son petit, il dit « Mon petit caca boudin. » Le lapin, fort surpris, s'exclama « Mais enfin, cher père, comment osez-vous m'appeler ainsi? Je m'appelle Simon, vous le savez bien. » De retour à la maison, sa maman lui dit « Mange ta soupe, mon petit lapin. » Il répondit « Oh oui, comme c'est exquis. » Mais le lendemain matin, lorsque son papa lui dit « Brosse tes dents, mon petit lapin », il répondit « Prout !»« Prout !»